Deen do vir gefält mer net. Dee lieft nach. Okay, dee lieft nach. Dat ass. Bäh. Okay, hei ass op. Was ist da hannen? Oh, da ass Loot. Okay, do net weider. Hei ass eng Loot. Okay. Wo kënnt déi Loot hier? War vun bausse wahrscheinlech, ja. Ah, mir sind direkt unten. Ah, okay. Das ist ein Telefon. Kannst du nicht abheben? Nee, kann nicht. Wir fassen sie dumm. Also ich mal so Priet mat huelen an dummer duerch Gegend laufen. Du nach einen Boden. Äh, was du? Projekte Goblin. Gaspel. Okay. Was hei? Oh, das ist ein Mob. Betreff dem Zu Zugriff auf. Ja. Erschreckung wurde vor dem Direktion Seit Katastrophensicherheit nach unserer Überzeugung erforderlich. Okay. Ihre Tochter aufgrund der NRS die entsprechenden Maßnahmen bedürfen. Okay. Ëmmer déi Musik vun iergendeppes opmécht, gell? Ja, das ist ein Schirm von oben. Okay. Ass kee Computer. Also déi, déi, déi Leit hunn et wierklech net gutt hei. Also ech géif net gär hei schaffen. Drücke R. Geht hier nach? Solange et nach geht, firwat soll ech dann wiesselen? Wiessele mer mol awer. Dat mer ophuele kënnen. An dat alles beweise kënnen hei. Wéi geet d'Leit hei mat Computeren ëm? Ech kréien eng Kris. Okay. Gehen wir mal hei duerch. So ein Aktenraum. Oh, das ist noch ein Akt. Äh, Patient 136. Walker. Äh, Walker. Äh, Datum 2013. Äh, ja, männlich, Arzt. Okay. Therapiestatus. Okay, Diagnose. Aber aufgrund seiner Selbstzufügung, Verstümmelung fixiert, befestigt die. Ah, je, Texter. Fixierung musste aufgrund seiner enormen Körpergröße angepasst werden. Okay. Das ist nichts anderes. Ah, dat dote weess ech och schonn. Ui, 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 ui. Okay, dee lieft. Dat ass oncool. Wahrscheinlech, wahrscheinlech steet deen elo op an erschreckt mech. Ech gesinn et schonn kommen. Äh, wéi maachen ech dat so? Okay, déi... Ech mengen net, datt een dat nach als lieweg bezeechnen kann. Wow. Wat maachen déi? Okay, déi sinn och geistig abwesend. Oh. Déi Musek, gell? Okay. The fuck? Was dat denn, dee befestigt muss ginn? An den, dem geet och net méi gutt, ja. Okay. Kann man eng Kéier raushuelen, fir alles opzezeechnen? Okay. Da wir sind durch. Okay. Okay. Do ass nach een. Lieft hien do nach? Ech gleewe kaum, datt en nach lieft. Okay. Okay, de Bowser gesäit een mëttlerweil guer näischt méi. Oh, den huet eng Sech déi Sécherheetskraaft mir brauchen. Ma d'Leitung sinn och alle gutt dout. Hunn ech keen Handy dobäi? Tabulator. Justiz. Ich bin drin. Gestorbene Männer und tote Fernseher. Eine Reihe gerochener Männer starren auf einen leeren Fernseher. Sie sehen äh, Paranit. Ah, okay, zurück. Ich bin drin. Okay, du schreibst alles bis op. Okay, cool. So. Wahrscheinlich spielen wir, spielen ich auch dono no dem heiten Deel Outlast. Den anderen Outlast zum zweiten Deel. Machen wir mal durch. Das ist wirklich komisch, Toten. Ja, da muss ich nach Nates gell, das ist ekelhaft. Nee. Nee. Okay. Hallo. Was an 3? Hallo. Ja, krass ich mal ein bisschen. Zu fesseln. Füße. Also für all Füße zischt. Ne? Ich meine, dem Dude geht aber gar nicht mehr gut, ha? Hallo? Oh ja, dem geet net méi gutt. Lieft hien nach? Wéi weess ech mol net méi. Hie weess ech nach. Den heiten net méi. Déi vun der Dier weess ech och nach. Ech huelen déi mol op. Ech, ech, ech wette mat dir, dee steet gläich op. An den erschreckt mech. Ech, ech wetten. Wow! Ech hunn nach gesot. Ech hunn nach gesot, an ech erschreckt mech trotzdem, gell? Don't hurt me anymore. Okay. Ich mein, die meint das wirklich besser stierwen wie hei nach duerch d'Géigend ze also ze vegetéieren besser gesot. Okay, da muss man hei besser oppassen, well ech mengen hu mer eppes getriggert. Ja, das ass keng Dier, vu déi Dier grad zoumaachen, hannert mer. Ech mach mol déi zou. Ja, klaakt déi Dier dach net esou. Ha, allen. Oh, Bildschirmschoner. Komm, wir machen Let's Play, oder? ja, ich meine, die Leute hier geht es wirklich nicht mehr gut. Gehen wir mit der Schlüsselquad. Do sind wir rausgerückt gehen. Okay. Bei den Sicherheitsdingens. Ja. Ja. Oui, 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 oui. ja, alle voller Blut. Okay, ich mach d'Dier mol zou. Bisschen nie wat geschitt. Kannst du nicht zousperren? Nee, ich kann sie nicht zusperren, okay. Machen wir mal hei op. Das ist de baussen. Ah, die wissen okay, ist okay. Das ist tot. Was ist das? Da auch noch irgendetwas. Gucken wir mal. Ah, das nicht. Oh, die Tastatur, die blinkt. Die kann man benutzen. Hun hei etwas anescht? Nee. Ah, sitze ich mal gemütlich stehen da. Security System. Oh fuck. Oh. Ech mengen do kënnt een. Ech hunn eppes héieren. Oh ja. Oh ja, dat ass dee vu virdrun, oder? Du warst hier, kleines Schwein. Kleines Schwein. Ich finde euch Schlampen. Okay. Nee, geh fort. Gehst du fort? Boah, ey. Arschloch. Okay. Ech hunn ëmmer d'Gefill, ech misst hannendrun goen. Okay. Also no menger Meenung musse mer elo mol erëm erof an de Keller, well do jo d'letzt Raumschichten war. Mee déi Dier war jo zou. Mee dat ass déi eenzeg Méiglechkeet, well de Lift geet och honnertprozenteg net, well kee Stroum do ass. Hei ass zou. Okay. Mal erof kucken hei. Ah, déi Luke geet awer nach. Ah, das, oh, oh, okay, fuck. Du hast du op. Dat gefällt mir net. Nee, mir musse mol do genau kucken. Hier hënnen ass et nach un. Ja, mach déi Dier mol zou. Mal schéien, ob een eran kënnt. Okay, kann ich hei was machen? Nee. Do ass e Schlass. Gehen wir mal hei duerch. Do ass nach eng Map. An Akte Mittwoch. Am Mittwoch, dem 10. Februar, wurden die hypnotische Experimente mit der Forschung Text gekürzt. Es wurden okay. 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 Und do ass eng Lut hier lass. Oh, do ass et awer donkel. Hei ass näischt, hä? Nee. Und hei ass och zou. Tja, Leertaste. Okay. Ah, das ist Schloss, okay. Ah, das, okay, okay. Electric Room, Machine Room, okay, du musst mal hin. Okay. Who's there? So hin. Ich kann den hören. Okay. Du hängt am Bett. Hier ist zu dunkel. Also weit warten. Schalte den bedienten Kaspunkt ein. Für den Hauptschalter. Okay, ich muss für dich Main Breaker. Okay, ich muss die für dich umschalten. Oh, fuck it. Okay, hier kann ich nicht rein. Okay. Ah, Pumpenraum. Jo, leien hei Better. Ah, do sinn... Ah, do ass eng Batterie, gutt. Da muss een souwisou grad wiesselen. Okay. Okay. Wow. Dir kënnt net hei ran, ha? Mach die Tür zu! Oh, lauf, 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 lauf. Fuck it. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Fuck it. So unloossen. Oh mein Gott. Ech wëll och schon nemmi spillen. Mol hei weider. Okay, hei sinn Schränk, wou een sech ka verstoppen. Okay, mee hei ass näischt anescht. Dat heescht, mir mussen erëm raus. Okay, déi Dier ass futti. Rein riwwer, wat ass hei? Sinn da een hei do am Waasser? Oh fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Mach sou, mach sou, mach sou. Wow, fuck! Fuck, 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 fuck. Geh rein, geh rein, geh rein. Fuck! Nee, der hat mich gesehen. Nee! Nee, halt op, halt op, lass mich drauf, lass mich mal drauf. Oh, fuck it. Oh, fuck it. Ech weess net, wou ech hin soll. Ah, mee... Wo ass hin? Do ass en. Äh, äh, Batterie wiesselen. Okay. Den muss ich davor. Oh, den, äh, den voll op mech gekuckt, den hab ich net gesinn. Oh Gott. Aua. Muss nach mal hin, ich lebt net. Huet mech lo gesinn oder wat? Schnell fort, schnell fort, schnell fort, schnell fort, schnell, schnell. Wo kënnt e do? Oh fuck! Kann ich dir verstoppen?